aijja hotár dhál bodoli diyé. Ibrahim, gom ói zaibolla soón néki? Tuáñr yar agor video yián social media mazé net mazé Rohingya koume buzito no dibo honnán. Añára yó refugee camp or mazé manúic banai fari, gorai fari hoiyé de yián, yar baade hosara tui de hosara maincór fuain hosara ham goródde hoiyé de endilla hotá yián net mazé no buzibo. Rohingya koum zotodin asé totodin, net duniyar mazé zotodin asé totodin. Zeén Doctor Wakaruddin sábe jaliyate uggúa thiañ no hade, añí Kuran dóri hoi farim, hode hotá video híyan no mitibo. Buzó né, duniyattú íba giyé tarfore no mitir. Gom óibolla soódde óile gom ói zogói. Siyasot hóde hín buzíte hár zonottú zorurot no, hár zonor siyasot sóiyi yó no. TikTok or mazé zibá hotá hoór, híba siyasot foóila goijjíl de Rohingya koume. Ehón íba bodoli féla foijjé. Kiyólla bodoli féla foijjé de hoilé, zin onora Europe, America, Middle East ot, endilla oinno oinno 32 cán decór mazé Rohingya koum sár har óiyore dái giyé Arkan félai diyore. Ze zeddúr dái, héddur héddur bekkún social media r uore saidde buzídde re. Héçe bútore añí yó dái, añí yó héçe bútore ódde. Tóile onora Europe, America giyé de ín beci bekkún no né hísabe. Zobin Arkanor bútore goliyore Abu Ammar híba hono duniyar siyasotdar no, híba duniyabi elóm beci gorí foijjé de, eno no, dini elóm foijjé de. Híba zaiyóre Zobin Arkanor bútore kissúdin mehénnot goríyore Mog Bormar bukot góli, ze Mog Borma thana cók fottí zaga zaga Bharat sorkar zehón goríyore gañthi ókkol baindé de héçe bútore góli. Hítarar planning program ki? Hítarar háka ki? Hítarar project ki? Hítarar moksód ki? Tuwai dóri félaiyé. Erá keéngoríyore action loibo, uitará keéngorí action loibo, iín keéngorí mukabela óibo, iín mukabela keéngorí gorá foribó. Iínore héçe ziín báiyain, Rohingya báiyain ókkol asé, hítarar sáñt loi híin zaga, boi zaga puruza puruza híinore criticize gorí, keéngorí hótunot hondilla gorá foribó de yián tará buzí faijjé, siní faijjé. Mog Borma miliyóre Rohingyare 2017 mazé final zibá genocide goijjé, híbar mazé Bormar 70% hosúri, Mogor 30%. Kintu Rohingya koumore ziín háitte maijjé, sijjé, rape goijjé, héçe beggín Mogor fuainde goijjé de. Héçe bútottu ar motto 70% Bangali Mog. Original ziín Arkanna Mog híine héngorí Rohingyare zulum no goré, híin córma híine. Boddin óile ítarattú keda insaniyot córma keda. Mogore Bormaye sáñt no dito buli Rohingya koum loi ziti no fare de yián hétte dóri Mog hon zagar mazé Rasidong, Busidong, Mongdu iín kitabot history asé. Héndilla zagar mazé zaga iínor uore Rohingyar loiyore Moge ziti no fare. Toi aijja Mog ziti giyé faijjé hoilé Bormaye húcittu sáñt donor duara. Taib. Te ehón Zobin Arkanor bútore Al Yakin Mogor ARSA, Mogor terrorist party, Bormar hókumot zalem party, tinnúa zettún ezzon loi ezzon mukabela gorí giyé goi, zobin ekkán olla buli tinzon zettún mazé hókumot goríbolla tíya giyé goi, hári loibolla ezzonottú ezzon keén goríbolla. Ezzonore ezzone criticize goré ere. Zone maramari dile mazottu zaiyóre zite de ítare uggúa mari diyóre keéngorí hezamma loi félai mui báfi. Zobin Arkanor bútore siyasotor fight boni giyé goi. Ganor fight fura edde. Fura international community ókkole criticize gorédde hondilla. Ere duwa organization, uggúa ARSA, uggúa Mogor AA, ar uggúa hókumot, tinnúa party. Tóile ítara zulum hone hoddúr hoddúr gorédde iínore criticize goríyore NGO ókkole criticize gorí saári. Héçe bútore tonzim ókkol ó sar, héçe bútore añárar bái endú ó sar, Rohingya koumor ARSA r party ókkol kiyá. Ehón tinzone maramari dile hono ezzone ziti no faribó de yián dekér. Hámoke duizonottú mili hono ezzonore fiçiyore hótom gorí diya foribó. Tóile haré fiça foribó no foribó, jinis yiánore wujudot aite Allar hókum, Allar nobir torikar bútore goli. Ene, tóile ela, kiyólla añára din Islam musolman de tolla. Hámoke Allar hókum, Allar nobir torika loi tái foribó, basi mori. Morile cóhid, basile gazi. Tóile ela Bormaye de Moge saádde zulum koumore, pablikore hone gore saári. Óiti óiti siyasotor mazé soya, siyasotor mazé hoddúr Hafez Ataullah Abu Ammar Jononir siyasot hoddúr naji diyan dahái de, tuáñra siyasot fake ói giyé diyan buzái di. Abu Ammare Jomuna TV r mazé ze tarikor mazé interview diye, 16,000 añáttu Rohingya active asé, 2,000 online ot asé, en hoiyé de motabek hoiyé de. Zobin Arkanor bútore Abu Ammar 16,000 bekkín loi zaite egará eriyóre tuáñra tíyo, aññí Mokbar moto hári loile tuáñra saman diyan faitto, ehóno faitto. Nógoré yián, kéla nógoré de yián. Mogor AA army 30,000 fóis redi goijjé buli hoiyóre Tuime Nainge. Ítarar sóru saman, ítarar hánar, ítarar project, army solon hodinor project beci zorurot. Tóile honikka no ruke, ítara ki óiye, armyr power bec gorí, majority beci gorí, hóros dhoóñr gorí, te army híinore salaibólla tarare beton rate tarar sóru saman dina háranor duara Mogor ei army ye ki gora cúru goijjé, public ókkolottú dahati gora cúru goijjé, zulum gora cúru goijjé, nizor koumolla uthí bóle tarar Mogottu hono dahati gorí no fare. Rohingya koum, oinno oinno Hindu Mindu gura gara héçe asto doila koum asé de, ínottu beggúnottu ki gorer, dahati gorí gorí loiyóre háibolla solibólla bóli ar ki gorer tara. Ehón dahait boni zargói, honnúa Mogor AA army. Kiyólla? Tuime Nainge budget 30,000 fóis ojutot aníyore hítarar fúañti sala for de tolla, active taka foijjé de tolla. Mojbur ói giyé goi, public ottu hara cúru goijjé, dahati gora cúru goijjé. Tóile international community yó sair, iín dekér, social media t uçér, añára fori yó sair, fúni yó sair. Híin zaga ba zaga ziín share gora, híin share gorir. Ene elomdar de ziín siyasotdar duniyair modde asé, hítara dhoóñr maincór dhoóñr siyasot. Baiththá gorí tweet gorí de iánore buzí sai, iánor hákikot ki ián. Barbar zodi zinis ián uçé de óile hámaká iánore interest goré. Mogor AA army ki gora cúru goijjé, terrorism cúru goijjé, sanda maga cúru goijjé, no dile eçe táine ar ibá tax diya foribó. Terrorism cúru goijjé hone Mogor AA. Kintu yar agottú hono Mogor loi añárar bái elle hono agreement óiye de no, ettefak óiye de no, kintu tuáñra yó uggúa organization, añára yó uggúa organization, añáráre zulum gorédde aijja hoitó 2 bosór dóri, 5 bosór dóri Bormar hókumote, tóile Bormar hókumotoré añára mari ettún ela de bólaiyum, zar botete tuáñra yó Arkanor majority, añára yó Arkanor majority, minority. Tuáñrar hísabe tuáñra táiba, añárar hísabe añára táikkum, añára afosor mazé dinúa koum miliyóre hókumot banaiyum. Uggúa plan hílle mikká accíl, hono agreement óiye de no. Te ér bútore Borma hókumote zettót eto bosór zulum goijjé de híyanor mazé Borma hókumot loi mukabela goijjíl de. Abu Ammar yián hoilé añára zalem military inore eçe hótom gorí felaiyum hoilé. Hín aññí eçe social media mazé hoódde hísabe hoiddé re Abu Ammare. Tóile akér tú aiyóre Mog loiyóre ehón ki bazi giyé, kiyólla bazi giyé goi hoilé Moge de asé, ói Ibrahimor 70% Mogor átot hókumot agiyé héng hoódde híya hísabe Moge ehón hókumot no aiyé de hé duror mazé. E? Hókumot aijjó kaim gorí no fare de duror mazé ze zulum ín gorér, hín añára Rohingya koumottú oboddac ói giyé goi. Añárar báindor hotá dhíkka ero. Oboddac ói giyé, koume, publice boddac gorí no fare. No farer dóro siyasot bodoli félaiyóre ehón Bormar hókumotottún aró hóraf óibo to héng hoiyóre de asé ehón. ARSA ye de Bormar hókumote Mogore mariyóre dhíkka gorí féla forer. Ehón siyasot bodoli féla foijjé de. Tuáñra thaimor uore hín estemal gorí no zano de. Hétolla tuáñra ze dur dur ói giyó goi, hé dur añára bekuf boni giyí goi de. Yiánore faisala lo goi. Yiánore buzí lo goi. Yiánore criticize goró goi. Zodi tuáñrattú elóm asé de óile. Há, tuáñra ki elómdar óiba yó? Yurupot giyó, USA de no cíkko. Tuáñrare elómdar hoilé elómdar hoódde íte modrasar dháke no za diri, hén buzá foribó to. Hín loiyóre social media t bodda bodda gal maron behétor no né. Ze honó uggúa organization híba powerful óite, híba wujudot táite, foila nambaror mazé Allar hukum, Allar nobir torika táa foribó zodi musolman óile, híyar baade córiyotor zodi ek fura golot óiye de óile, híyan córiyote zeddúr action loito óiye, eddúr action lowa foribó. Híyar baade international kaida kanun motabek táa foribó. Híyar baade híbar project saman hín aiyé de kiyá, Allar order, Allar nobir torika, há moke táa foribó, tóile híba wujudot táibo de. Tóile híndilla uggúa powerful ze organization, mone hoilé 10 jon ók, fañs jon ók, híba sóiyi uore de óile, híbar mazé Allar rahámot borkot aibó, híbare muúntu théli dóille, híbinor leader activist boni duniyair mazé honó ekkán de ham no aizaibo. Ehón Yurop Amerika onora zin guror, hínore Yurop Amerikar leader ókkole tuáñrare saiyóre hín kúb beci añcér. Tuáñrar endilla fake siyasot ín honó hamot no aibó de yián, tuáñra Rohingya koum wujudot aái no faribá de yián, hítara tuáñrare añci no dahá de. Social mediar mazé awam bái endi tuáñrare video banai banai, tuáñrar video sibi dóri video banai banai ere tuáñrare ze gali guli cín der. Kintu TikTok banor, video banor, totor galo maror. Age añár hammán sóiyi ónne. Tuáñrar hoó kessú thaimor mazé golot, iya kessú thaimot sóiyi, kintu gorá beci golot. Inottú basi zagói né. Allar rosure dóro, hín Muhammadore Allaye Kuranot hoiyé de, Allar Kuranore honíke Ingras, eto to siyasor leader híne uggúa la de na, Uggúa lam loiyóre mani bodoliya, uggúa nu loiyóre mani bodoliya, híndilla bodolibolla nái, bodoli nofaré, dhoóñr dhoóñr siyasot dorkar. Tóile hétolla hín Allaye direct ekkuwar insanore, musolmanore ki gorí diyé de? Ekkuwar Kuranor modé kiyamot aiyé fán moór mari diyé de, hín order diyé de ekkuwar. Order héttu loribólla honikka nái. Zodi loijjó de óile fara giyé goi, tuñí fara giyé goi de óile tuáñr hañsé rahmot Allaye nodibó. Kiyólla híyan Allar wada di, Allaye hoói diyé de, order diyé de hétolla. Tétolla hoódde, Kuranot zendilla hoiyé, héndilla motabek amol goríbolla kucíc gorógoi, héndilla báfibolla kucíc gorógoi. Sóiyi zibá híbare. Añára hono ARSA, añí eggúa supporter, ene? Tóile ARSA supporter gorí de kiyólla hoilé, híbar bútore Allar hukum, Allar nobir torika dehá za de, hétolla híbar supporter boni de. Héndilla aró eggúa zodi ujot táke, híba yó Allar hukum, Allar nobir torika loi zodi koumor dorot loiyóre Arkanolla ham goré de, híbaró support gorí hók asé de, hétolla añí Rohingya kúala de, Rohingyar ekkán hók asé de, hétolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.